Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгүн. Күн жакшы болсун байлы жолдошлор. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Башлайбыз. Казан бек кайнаса, астындагы оту сөндүрөр деп аталган биздин радио берүүбүздө. Русгидро Кырышы Ширкеш филиалы республикамыздын елгаларынын баалык мурсатларын толтурууга каратылган амаламаларды бардырады. Гидроэнергетиклер Кобанга 875 000 комжа балыкларын, лосось түрлөрүн бирлерин жибергендер. Краснодар крайынын баалык хозяйствосунун комплексинде 8-9 айга дейин өстүрүлгөн кышкы балыклар жерине айырым жарастырылган автомобилдерде жеткирилгендер. Русгидродун Карашай Ширкес филиалы сондай компенсациялык амаламаларды 2011 жылдан алып озгарады. Сол заманын ичинде Кобан, Теберда, Юкон элинчик жылгаларына 2 миллионнан артык кышкы балыкларды жибергендер. Экологиялык жабыплык Русгидродун маанилүү үстөмдүктөрүнүн бириси. Коп Юкон социалдык, гуманитарлык, жарыкландыруу программаларынын акциялары ва проекттери жашоого эндирилди. Заповедник мен бирге Русгидро туристтик маршрутларды, экологиялык сокпакларды жараштырды, тынч аюу зоналарын оңолоштурду, сирек жаныбарлардын эм өсүмдүктөрдүн биологиялык түрлөрүн жаландырууга каратылган амаламалар озгарылды. Бөлү юлдаштар сүйлөтүн лаңызаган Орбек Култаевдин бергемиз деген жатлагын.
Biz ekeumiz yolusqan künimiz yaz ayından ayrılıp yaradım. Kuunaydı yüreklerde sözümüz dünyada külgün kokpen karaydı. Men de sonda yaz künimen süyünüp tanısıman yer yılın kop yuttum. Ауыртаудай завықлыққа маға үйіліп, қуанышлы сен қасыңда қыдырдым. Сонан бері ясыл терек орамнан, еслеп сені әр күн сайын кеземен, бәрі маға сен атыңды айтқандай, әр ерде де біргеміз деп жүремін. Бәлі юлдаслар сөйле тыңлаңыз, біздің белгілі шайырымыз, язушымыз болған Әскербек Ереевтің «Дауыл» деген поэмасынан бір үзікті. Өкінішлі ана сүтін еммеген, өкінішлі елсіз қалған дүнияда, өз анасын ба көріп білмеген, нәсіп таппас елін де ол қойған. Қиынлықты бауырыңа басқанда, «Анам» дедім, «Саға менім ауылым», Tapanaday kuşağına alğanda, ana boldı, mağa saulay kralım. Tösenmesi, tösek tuğul, kara yer, yabın bası, yar künnün yalını, ken köselgen, yurtu menim, mağa el, mene sennen baslanadı, aulım. Kuanıştı, em kaygıdı bölgünde, el senimen, dep ar zaman sanayman, igiligin mol yayılıp körgende, igiligi elimnin de kunayman. Koban boyda, sen aulım konganda, adımladı, kaza senin yanında, ауыр еді егіншінің құлығы, мырза байға көшіп оның байлығы. Ырғат еріп ауылдағы моллада, тілеп тұрған ярлы асталладан, ем кәріптің терлеп еріп тапқанын, қамышыдың болған қанлы таплары. Уыс ұнға өлген шіпей саттырып, бірін-бірі мырзаларға аттырып, сондай заман өмірлікке тұрғандай, қысып тұрды ярлы халқтың қапқандай. Қарашайға қатар сүтін таба алмай, сәбилердің тамақлары тоя алмай, нешеу кетті, әлеушіленіп, ял ізлеп, нешеу ерді қазақлықта тентіреп. Халқ айтқандай, ел болмаса суық жоқ, азбараңда мал болмаса юық жоқ, ялаңашлық,
Aşlık yıktı avıldı, yigitlerden endigisi kim kaldı? Koban boyu tolıp durgan kop noğay, ene sütüp şaşıldı, dep kart noğay, basını yep ak sakalın sipaydı, avulgeden kalgan yerdi tolğadı. Ey avılım avılım, ketip bugün baraman, barar yerin belgisiz, avul meken kalama, kandı işken paçadın, kıska bolğır ömürü, tentretti halkımdı, aş borsıqtay kemirip, suda yakkan koz yaslar, ekibette kurmay, neşev ketti kaypasqa, men kezude turaman, uzak menim tar yolum, seni taslap ketemen, sağa kaytıp kelmege, ah karım yeter mi? Aşık koktun astında belki yatıp kalarman. Ajel mağa kelgende seni eski alarman. Sauqal tuğan avılım, ketip bugün baraman. Bargan yerde baktımdı, ya ölümdü tabarman. Nukay ağay, şayqab aldı şalbasın, yüreğinin aşıp eski yarasın. Ауылымда деді ағай егітлер, ауыл деді сирек туыл еділер. Мырзабайға қорыппай қолын көтерген ағыс еді. Егітлердің егіті көплер міннен бірге алып сүргенге ярылардың яғы болып ол кетті. Болытлар келіп ық ерде, елді елқы елісіп, қарадың ағыс төменде қимылдап көрді қамыслық. Қамыслық бойды ұстыры, қарысқыр салған болар ма, қамысы етіп сыздырып, сосында әдем қонар ма, сақалы біреу кеудадан, сескендің бірден шыққанда, саламын беріп алдыңа, тыслаулы қолын созғанда, есіңді идің есіледің, ине ілдің ямышы, қонаққа емек әкелдің, тысауды білдің сен ашап, ярлы-ярлы көрер деп, тапқанын бөліп берер деп, барыңды бердің ярлыға, егерлі қарап алдыға, елқыдан ұслап торды, юенді салдың басына, тауларға барған тар елді, көрсеттің яңы досыңа. Қауданлы ерге қар яуып, қатлама болып үйлер, арған аттың аяғы адасып, дедің сүрінер. Арған атқа аянмай, қамышы тисе яратпас, ярасы қинап даянмай, арғымақ еріп яратпас. Боранлы кеше ел шықсаң, бораннан сақлар ямышы, астыңда аттың арыса, аясын атты. Қамышын. Сүрінмес дедің бұ торым, еткер барар еріне, яшамын деді құл болып, ярықлық тұсын еліме. Елқысын бағып мырзадың, елқының етін емедің, сүргіннен қашқан иванды ертқыш қолына бермедің. Көгілдім көкте көп юлдыз, санассаң саны табылмас, мінгенің ағыз шал құндыз, көзетке шықтың ялаңаш. Сүрінді аттың сүрінді, қауданда туыл тоғайда, ялағай мырза тебінді, елқыдан атты йоғанда. Еллерден ерін ұқлады, яуыннан қаудан сақлады, иініңде болмай ямышы, мырзадан тиді қамышы. Оқталап кетіп яғадан, сермедің сонда мырзады. Итедің игі қаядан, ауада тек бір сес қалды. Мырзады сүйтіп өлтіріп, таныдың ағыс сүргінді, ярлыға ізлеп еркінлік айланады икон еліңде. Бақ болған ағайлар, сүйін қапай. Yedil yayı paralarım bilir.
elden kalan kuduklarga tanır devay. Şöyle boyunda
Kok gürüldep dağıl birden esti mi? Qoban oqsap şıqtı mı eken yarbasqa? Nege büytip bari bolğan kışımen oran boylap kışkıradı aqsaqal? Kok şülüp koktın kok kapısın aşkanday, iki bolot iki yaqa şaşıldı, aqsaqaldın dağısından kaşkanday, bolotlarga ızlap ketti kualdı. Ey yamağat, yamağat, kulaq salıp tınlağınız, bugün jiyin, alğasağınız ademler, ey yamağat, yamağat. Yer akında anlanız, aytayaklar bizge kelgen elşiler. Sozılganlar tar oramlar belbağuday, keseklerge bölüp kışkı avıldım, tap yogarda kün körnedi kalkanday. Taqiqa, em halk jiyınğa jiyıldı. Ne zat eken, kunaq zat pa, kaza ma, hayır bolsın, dep şaptılar yarılar. Mırtazaq da oraqlı mırzaman adulenip bu jiyınğa bardılar. Keşkey maydan, kaladağı bazarday, bal şetendey, gürüldeydi yamağat, bəlen, dedi kündi birev azarman. Kala elşi, kim söyleyek, şık bolayt. Buğa suslu karadılar, asık bə, aytar vaqıt yetken bolsa aytarlar, tilen eger kışı bolsa qasıt bar, dep ağızın Mırtazaqtın yaptılar. Şau-şu tındı, yelesu tınğanday, jildılar, ımtıdılar aldıga, vlasti kolga, qiyinşi halk algan, dep yılı xabar uşup getti avağa. Sovet vlasti, sizin vlast, dep sonda Petrograddan ışı klastın elşisi, paletayın şıgıp aytkan zamanda, dörüs, dedi yamağatın dausesi, vlast siz kışınızda ayamay, siz isleyiniz. Bolsın elde tınışlık Lenin bizden. Ömür sınmaz tayavday, dedi elşi, bizim minnen dursluk. Yerde endi yarılarda, dep tırdı yer boyunşı, komitetten Vorobyov, mırza sonda tanaulardan köpürdü. Söz mırzağa bermediler, kesip yok. Сүйтіп сонда юлыз болып бірінші, сәвет туды Қарамырзай ауылда, сол заманда қуанды әр қиыншы, председатель кечіп ибрай болғанда. Аш бөрідей, яулар айлы қарыланды, еркінлікті олар тегін бермесдер, саға істі, яқ болаяқ әр ярлы, саға ибрай, біз сенеміз, ол дедім. Tık kayaday bolıp turgan yağağa, orınğanday qobanımnın tolqanı, oktyabr men tuğan yağı yaşauğa, köterildi, qozğaldı xalq ağını. Karanlıman yarıklık, alısqanday aksamda, eskilek ben yanılıq, yaraspadı ağılda, yaynağanı yaşaudun, yayda yetti yarlıdı, tek yüreğü mırzadın sıyıspadı sığıldı. Qanı qaynap kuturgan, Jentimirov haqlaudı, yanı yaşau yağından şalt alıp ultasladı. Karıskırday akıyıp, mırza yırdı oramda, yaynap tırgan ak kayın şort kesildi azbarda. Toyalmağın sülükdey, əri beri ımtıldı, anqıp yürgün kiyikdey, ağaçlıktı yıtıldı. Bəli yıldızlar, sülüsiz tınladığınız bizim belgili şairimiz, yazışımız Askerbek Kireyev'tin Dağıl degen poemasından bir üzükti. Bəli yıldızlar, sonman bizim bugünkü radio berumu sonuna keldi. Yaxşılıqdan qalınız.